Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 12 tarík Januari 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, gota hailla lóti midiya, social midiya, Rohingyar somaj ar Bangladecor somaj, iínor mazé gota hailla bordaror Waikkómar elakat ziyán bordar diya guli maramari óiye, Mog bagi adde Rohingyar kissú bondukor dhái nizor hókolla lou foran dibolla toiyar óiye de nojuwan ókkolor sáñte ziyán betor kiyadot, betor zimmadari, betor modinator no tónor zoriya Rohingya koumor uore edda hóttu boro ekkán nuksani, ar edda hóttu boro ekkán bodnam, ar edda hóttu ducmon Mog Borma, hás gorí Mog bagi. Yárfore Mog bagir midiya ókkol, Bormar midiya ókkol, iíne dhoóñr purpaganda goríyare duniyait ekkán boro fitna goríbolla mouka ziyán ducmonottú hásil ói giyé goi, iín beci boro afsusor hotá. Yíanor agottú foila gota haillar mamela yíanoré loiyaré foila ekkán pozitif rul hás gorí duniya bórot ar Rohingyar somajot, Bangladecor somajor mazé aiccé de asé. Yían óiye de Bangladecor kissú nami dami manúic zetará gota hailla óiye de mamela yíanoré loiyaré beci behétor anjam dibolla bóliyaré kucíc gorér. Yárfore kissú Rohingyar midiya ókkol asé, ar kissú héndilla beci pozitif báfedde murobbi ókkol asé. Motolob, gota haillar mamela yíanottú diyán notija barkule niyoli aiccé. Maincór nozoriyattú, maincór báfa sinda, huwa luwa ar lekaleki iínottú. Ekkán óiye de foila cúrur mazé Rohingya koumor nojuwan ókkol razi ói giyé goi nizor foran di, nizor lou di, Arkanor azadi, Rohingya koumor hók Mog Bormattú hás gorí nazi Mog bagittú, Mog zatittú hásil gorí loibo de yíanor mazé foran de de yían, lou de de yían asan ói giyé goi. Duniyar mazé ze koumor bútore foran di lou diyaré hók hásil goríbolla juwan nosolor bútore ekkán rul model aái zagói, koum híbare hók nodi beci hom fare, ar koum híba zorur azadi lotfa hásil gorí fare. Mogor híyattu aró beci zorurot de tonzimor kiyadot, tonzimor zimmadar, yían behétorottú behétor ada ófan, zendilla kurbani ziyánot zorurot híyanot diyaré kurbanir zoriya hásil óde faida híyan hásil gorí fare de, héndilla zimmadari ónnan foila beci zoruri. Rohingya koumor bútore beci deri lóti, beci boro nuksanir mazé asé de kiyadot, zimmadari, lidarcip behétor noónor tonzimor, ze honó oganaizecon, ze honó parti, íba moidani parti ók, siyasi parti ók, íba samaji zimmadari ók, hámica Rohingya koumor jane male luksan sirif parti oganaizecon ókkolor kiyadot mozbut noónor zoriya óiye de. Beci bosór baade 2016 mazé behétor kiyadot loiyaré oganaizecon, parti ókkol, hás gorí moidani parti, Rohingyar revolucon dhái fridom faitaror commander in chief janab Abu Ammar Jununi kiyadot goijjíl de woktor mazé endilla eggúa Rohingya koumor bútore kiyadot aiccíl, ziyán first time historyr mazé boniyaré aiccíl. Híyan óite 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 ehón alhamdulillah Rohingya koumor fottí tobkar juwan ókkol lóti loiyaré 60 bosór umor óiye de buró óti, maiyafuain óti, guró óti, beggúnor dilor mazé ekkán azadir hóab, azadir noca, azadi loibar cómot mazé foran diya foré de híyan óti tamam azadir buz aái giyé goi, cóur aái giyé goi. Yían ekkán boro ehésan Rohingya koumolla bóliyaré last zomanat, last thaimor mazé aiyaré gorí di giyé. Zibáye goijjé híbar hálot hondilla ehón onora añára Rohingya zati beggúne zani. Yárfore duniyar mazé ekkán usul asé de, ze honó behétor lidarcip, behétor kaidor kurbani, zimmadari iín nize hái no fare, mogor híin gorí di zagói de, híyan zodi kobuliyot, mokbuliyot óiye de óile, aibó de nosole yíanoré dóriyaré mummikká za, yíanoré koumor bútore uggúa kalicar mahól banai féle, zendilla ehón Rohingya koumor bútore óiye. Yíanor credit, yíanor taarif sirif Rohingya koumor bútore uggúa manúic zibá Abu Ammar Jununi, híbar namor mazé za, mogor híba ehón Rohingya koumor mazé nái. Allaye zoldi híbare rihá goríyaré koumor mazé arekbar ai faribálla buliyaré toufik douk. Fura Rohingya bái boinain beggúlune hámica Allar hañsé dua gorát táki. Yián ekkán Rohingya bái boinain beggúlunor hañsé request. Kiyólla gotá háilla ziyán mamela óiye, yiánottú beggúnottú aró monot yad aiyédde híbar kurbanir, híbar mehénnot, híbaye ze goijjé dé mehénnotottú Rohingya koume buzí faijjé dé, aiccé dé cuur, gúmottú tamfa uthí loi zetodhilla Rohingyattú gorá foredde ham híanor uore takriban 70 percent foijjonto híkka muúmikka mail óiye. Yián ehón last zomana, hás gorí 2024-25 ar 2026 goillé thaim ibár mazé aiyaré endilla bekabu, endilla hálot ógiyé goi dé. Ehón ejen ókkol loi bicí bicí kucíc ókkol gorédde Rohingya koume yián keéngorí foórai féle, dilor mazé, demakor mazé azadir hóab boinné dé yián keéngorí aré borbad di félai fare, héndilla bútottu baáttu bicí kucíc ókkol gorédde asé. Mog Bormá ducmon óti, ar nizor koumor ducmon óti, ar ziín gulam ógiyé goi dé nizor koumor bútottu iín óti. Ek ek cókol loi ek ek zon koumor bútore kiyé sukór faní félai hañdiyaré Rohingya koumor hékmotor namor mazé gorér, ar kiyé ar dhilla torika loi gorér, ar kiyé lidarcipor bóu ham mazé foriyaré gorér, ar kiyé ar dhilla nozor loiyaré gorér. Mogor koumor nozorot, duniyair nozoror mazé beggúlun Rohingya koumolla ham gorédde héndilla part ókkol, dipart ókkol, manúic ókkol héndilla buzé. Mogor hákikotor mazé hone hondilla gorér iín Allah behétor zane, ar kessú héndilla manúic, pablik, aam maincé zane. Héçe bútottu gotá háilla ziyán mamela óiye, faida óiye dé híyan tó hoi félaiyí, ehón nuksani ziyán asé híyan Rohingya bái boinain beggúlune fúno. Foóila aijja no, gelde bicí bosór lótiyaré Rohingya koumolla ze honó woktót, ze honó zagar mazé dhoóñr ekkán báfa sinta, dhoóñr ekkán program ham óde woktór mazé endilla ekkán eksiden ó, ziyánor zoriya Rohingya koumor ham yían hé duror mazé fúrai zagói. Yían ekkán kalcaror dóilla ógiyé goi. Héndilla thaimor mazé gotá háilla 11 tarík, aijja 12 tarík, aijja 12 taríkor din ICJ r hearing soler, ziyán Rohingya koumolla bicí duniyar bodda adalot asé, yíanor mazé bicí bosór mehénnot goríyaré aijja last notijar mazé fúnani solibó dé. Yíanor eddin agottú ettór ekkán mamela ziyán gotá háilla bordaror mazé óiye, óiye dé óiye Bangladecór mazé aiyaré híyan gira foijjé gái. Fúañti fúañti midiya, intarnecenal midiya, hás gorí Bangladecór midiya ar e zalem nazi Mog Bormar midiya iíne ziran sára guilla masé hósara galot loiye fán goríyaré héndilla gorí highlight ókkol gorér. Gorónor wajá aijja ziyán ICJ r mazé mamela asé, yíanor mazé dóror foribar. Yían Mog Bormar midiya ókkolor mazé yó kessú lekédde asé, ziínoré foriyaré ajib ekkán andaza lagai fare. Aijja ICJ r mamelar eddin agottú mamela yían gorón mani yíanor fisóttu boro ejentgiri, jasusi dalal ókkol asé, ziínor zoriya fura mustokil program banaiyaré goijjé dé asé. Ar zetará hé niyot loi héndilla goríyaré goijjé, iín hámica ódode koumor bútore, somajor bútore bicí boro nami dami manúic ar ehón koumolla bóliyaré bicí bicí mehénnot gorédde héndilla nam loiyaré koumor fúañti fúañti 24 gónta táke. Mogor Ruáingga koume buzí gorók, nobuzí gorók, manúic iínor aga fisá kurbainna gorur dóilla duñrer. Ruáingga koume beci hissaiye nobuzí nohái falda, hom hissaiye buzí hái falda. Ehón Ruáingga koumor bútore endilla ekkán kalcar aigiyé goi de. Hók hoóiyattú, hók goróiyattú, cupitá fore, luwaitá fore. Ar luwaitái cupitái baade yó bicí thaim tái nofare. Hók de yíanoré sobut diti duniyattú zoi fore, mori zoi fore. Zendilla yar age bicí bicí hálot ókkol hás gorí gelde hoyek bosóror bútore óiye. Mogor ziín ejent dalal ókkol asé, hítara 24 gónta koumor muúntu bicí bodda híru boniyaré gúrafira gorí fare. Ar hítara e Ruáingga koumoré tamam cis hásil goríbolla bóliyaré foóila pawaroré hásil gorí, ziyót táke híyanor gobormentor, híyanor pablikor, ar híyanor mazé asé dé ziín Rohingya koumor bútore farar nami dami manúic óucok goré dé, óucore baingor manúic ókkol asé, híinoré kontrol gorí féle. Yárfore becissá, norom tokka, gorib tokka ziín asé, híinor zoriya ar honó forók noforé. Hétolla hotá háilla óiye dé mamela yiánottú hás gorí duniyai bórot asé dé tamam Rohingya báibinain beggúlune sirif 1 sekend báfi só, zorur buzonot aibóu. Yárfore Bangladecót muntu elekcon aiyér, elekconor thaimor mazé endilla ekkán fédera mamela, endilla ekkán hálot Rohingya koumor bútore Bangladecór zominor mazé aiyaré atkon gái, yián ekkán bicí boro dhoóñr hotá. Kiyólla elekconor baade Bangladecór goborment bodolibóu, goborment aibóu, goborment híbaye Rohingya koumoré hon nozoriya loiyaré saibóu, ar Rohingya koumolla hondilla gorí tará modot gorí faribóu, yián boro ekkán doror foribólla, perecani óibolla, ar ítarar bútore asé dé modot goríbar, ehésani goríbar nozoriya yián bodoli zaiyaré, alok ekkán nozoriya aibólla bóliyaré endilla woktór mazé duniyar muntu aiccé. Yárbaade Bangladecór pablikor nozoriyar mazé goto háilla lóti hondilla hodún sóuc aigiyé goi, ziín hás goríyaré Bangladecór kissú midiya ókkole íinoré kepcar gorér, íin netot, midiyat, sócal midiyar mazé ebelebel alok alok torika loiyaré aizar goi. Zendilla 2024or mazé yó endilla ekkán hálot hás gorí Mongdu Bustingor mazé foida óil, ziyánor mazé yó bicí bicí Rohingyar nojuwan ókkol hás gorí duniyaittú giyé goi, ar kissú ar dhilla hálot ói giyé goi. Yárfore arek motto acanokot goto háilla 2026or cúru loiyaré mamela yián ón mani yiáno buzí só goi. Yárfore Rohingyar nojuwan nosol ibá uggúa endilla kimoti dhái de uggúa koumor bútore dañrar añddi, matár demak nojuwan nosol. E nojuwan nosol íba borbad zaibóilla, íbar bútore aiccé dé coór yián borbad ói zaibóilla, ar íba hálakotot fori zaibóilla, híba fúra zaiyaré homi zaibóilla bóliyaré 24 gónta ducmone kucíc gorát táke. E ducmonor kucícor asór goto háilla ziyán óiye, híyan sirif ekbar no, yiántu 2 bosóror bútore hoyekbar óiye. Iín beggúlun Rohingya báibinain fottí zonor sukóroré óiye, ekbar no, bar bar wát asé, mogor buzonot nuaiyé. Iín ói baade híinoré háñza félaiyaré ar dhilla cokól loi bodola félaibólla somajor bútore ar hodún endilla manúic ókkol kucíc goríya boni zagói. Hás gorí ehón foijjonto ze mahollán boinné yiánor mazé Rohingyar honó dhái basibólla bóliyaré cans nái. Hákikot zar zar bote tete añára nái, añára hoói nofarí, añára baza nái, hén hoói háribolla sailé yó, mogor duniyair nozorot ziyán pri-plan asé, híyanor nozoror mazé honíkka basi faribóu dé nái. Foóila ek lombor dolil. Goto bosór lótiyaré Bangladecór mazé muhajiri Rohingya kemot Four Brother Alliance bóli hoiyaré uggúa komiti soledde asé, íbar kiyadotor mazé samaji, siyasi, maidani kissú hórkot ókkol, ham ókkol bútore baáre soledde asé, ziín sóiyi ók golot ók, mogor duniyar nozoror mazé, ducmonor nozoror mazé global kontrol, zendilla Rohingya hotár mazé buraburiye dolil de, misal de, faillar bát beggún siba noforé, uggúa sibilé hoói fare, yárfore en 9 masór mazé uggúa foñsilé beggúlun foñsa. Hétolla kurbani di mustokbel, fiucar banaití deri lage dé, yíanoré hótom goittí sekenó nolage. Hás gorí ducmone Mok Bormaye goto háilla lóti eto dhilla kucíc ókkol gorédde ziín dekíle ajib ajib hálot lage. Iín beggúlun hoónor wojá óiye dé, UN lóti loi, ASEAN lóti loi, Bangladecót lóti loiyaré, dec duniyai YCO lóti loi, Gambia lóti loiyaré, ICC, ICJ, iínor mazé ekkán Rohingya koumolla mustokbel soledde asé. Ziyán Bangladecór Profesor Daktor Muhammod Yunusor hókumote duniyar muntu elanó goijjé ar Rohingya koum loi wadaiyó diyé. Eddilla mikká duniyar muntu pruf ói giyé goi. Goto hom mac age UN Assembly lóti loiyaré Bangladecór Cox's Bazar Conference, Dhaka Conference, iín beggúlunore milai loiyaré aibóu de government ibáye kessú road map hísafe ham gorí zaibolla ziyán rasta toiyar óiye, híanoré borbad goríbolla e mizail iín maredde yían onora añára Rohingya zati beggúlune buzí loi. Yárfore Sirif buzá no, buzíyaré boói tágon yiáno solution no, yián keéngoillé hótom óibo dé, ar yiánoré bodolaiyaré keéngorí sóiyi mazé aní faribóu, ar ziín agent ókkol ehóno honó estemal ódde asé, héçe bútore Bangladecót ar dec duniyait Arkanot iínor uore nozor rakí, endilla eggúa samaji kiyadot, endilla eggúa koumi mandate loiyaré uggúa political wing toiyar noódde óile lagatar iín uwát tákibo dé. Hétolla tamam Rohingya báibinen asóliyator mazé ek nozor báfonot, ek second báfonor mazé zedún faida óibo, bekar zorurot sára fottí second second, gónta gónta, din din báfon nanor mazé honó faida noóibo. Yárfore ehón ehón ICJ r hearing cúru ór Middle East or time 10 baze 20, Bangladecór time duijja 3 baze, Bormar time háñzoinna 3 baze 30 minitor mazé, Malaysiar time 4 baze, Saudi Arabor time 12 baze, kessú time baade cúru óibo. Duniya bórot asé de tamam Rohingya báibinen beggúlune available UN web TV ttu fúni faribá, sai faribá, intizar goró, ar beggúlune Allar hañsé ruju ói dua gorí, beggúlune du rekat, du rekat salatul hajot nomás foriyaré Allar hañsé magi, beci Rohingya báibinen kurbani diyé, jan giyé goi, tamam ciz beggúlun giyé goi, insáf yián zorur Rohingyar febaror mazé ói ai faribólla, ar ziín insáfor kuçót boiccé de asé, hítarar dilor mazé Allaye hídayot dibólla, ar Mog Borma, genocider, zalem, katel, iín beggúlunor sáza fúañti fúañti óibolla bóliyaré. Hétolla mozlum muúmenor hátiyar óiye de dua. Allar hañsé beci beci dua gorí, kessú kessú decór mazé ehón ehón sai faribó de wokto yó aigiyé goi. Fúnoiya buzoiya Rohingya báibinen beggúnoré assalamu alaikum.